Duarbagori lakha 26 keparlo pini VDC Chairman Sir Koi Rongphar ahem along spray machine keron pon. Labangso spray machine keron pon nangkok alamthe ke lapu henlo, Duarbagori Education EM Richard Tokbi kanghon kangjinso parpik pen ajoksi rat aphan kedukdet keboidet arat atum aphan kanghon pen ajoksi ron ponlo. Lake non kecharibom BJP sorkar rat aphan kanghon lake kangjinso angthek kepaklang pon pusi lakha damdetlo. Labangso ajok spray machine kelong atum an abangphu setame Duarbagori Education EM Richard Tokbi lapen anparta me VDC Chairman Sir Koi Rongphar lapen Town Chairman Mongol Sing Terang aphan kero pajir pon. Lapen anparta me ladak kelongdun atum an PS tin aphan setame alangtum ahin pen mesen avarsai ansose kevanpiji aphansi alangtum chesik ponlo pusi alangtum aphan than pachini pon. Lapen anparta me lapuson athaksi kaike apor tame kedukdet keboidet arat aphan kelang pon lake non kecharibom BJP asorkar henlo pusi alangtum aphan than pachinidun. Lapen labangso pen apot rat atum tame aning aklong pen kachoro pajir pon. News Desk Report, Karbi Anglong 24/7 News.